Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'aw June ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ma ka naˉ 4 leh 5, yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ lo paiˍ leh, Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le tehꞈ yawˇ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon tcuh yaˇ Pawˇluꞈ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, AD 1 hk'awꞈ te leh 67 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ ve awˬ meh lehˬ Sawˉluꞈ meh ve yoˬ. Sawˉluꞈ k'oˆ ve lehˬ lawˬ hkawˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Pawˇluꞈ tehꞈ k'awꞈ meh ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve lehˬ i jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ Taˍsuˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hk'eun g'a k'oˆ ve k'o, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ htaꞈ shiˍ leh Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ lonˉ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ taˍ ve pa taw, a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, yawˇ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ hoˉ naˬ suhˍ chi g'aˇ ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ ve, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te pehˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh leh, tiˇ pehˍ ve htawnˍ hk'aw hpeh keu ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh bon kawˇ lonˉ Saˍteˍhpanˍ htaꞈ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ, haˉ pui baˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve aˉ poꞈ htaꞈ hk'a yaꞈ taˆ leh nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw law-a ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ Daˍmaˍsehˆ hpawˇ lo chehˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hpawˇ lo k'ai ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te k'ai ve htaꞈ g'a shiˍ leh, oˇ kaˬ lo ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ geh lo liꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma pa la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve lehˬ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo yaꞈ k'aw hk'oˆ lo Sawˉluꞈ htaꞈ awˬ g'euˆ lonˉ htiꞈ la piˇ lawˬ leh, nawˬ a shu le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ naˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ, k'oˆ hk'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Awˬ lawn chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ maˇ hpiˆ k'o, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'a dehꞈ tawˆ hk'a dehꞈ te tcuh taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, suhˉ maˇ jehˬ jehˬ te k'o tiˉ k'o, htawnˍ hk'aw hpeh keu maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ k'o awˬ hk'aw leh suhˉ kaꞈ jehˬ tuˬ maˇ loˍ. Yuˇdaꞈ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ ve liꞈ yuˬ a leh g'aꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw hpeh keu chi hk'e te chehˇ ve hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Sawˉluꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw lo yawˇ aˬ laˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo tcuh yaˇ Aˍnaˍniˆ bon lawˬ piˇ ve te leh oˇ kaˬ lo chehˇ leh shehˆ hk'awꞈ hk'e chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la taˉ leh, yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi ve htaꞈ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ aˬ tiˉ awˬ venˇ lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ leh, aˬ tiˉ awˬ venˇ chi awˬ bon tcuhˉ peuˬ hk'e le k'awꞈ shawˍ leh, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo yawˇ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ shu hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu ve chi awˬ te maˇ hpehꞈ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw, chi suhˉ maˇ jehˬ jehˬ te leh jawꞈ hpehˇ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve g'a hkanˍ ve Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ htaˇ htawnˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ Heˍlaˍsaˆ chaw ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve na g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'a dehꞈ ce ka g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ ve g'oˇ peˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve hk'aw lo a shaꞈ hu ve yoˬ le. Shu ve g'aˇ hpfuhˇ maˇ caˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te leh, hpaˍ aˉ po k'oˍ pa tawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, uiˍ la heh la jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ, g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve, dawˇ nyi gaˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve feu k'ai ve liꞈ 13 k'oˆ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve shaˍsaˍnaꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ chaw maˇ jaˇ ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh chaw maˇ jaˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Tcuh hk'aw teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh yawˇ bon maˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo k'ai leh yawˇ bon maˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui maˇ haꞈ yuˬ a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh bon maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh, yawˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ te ve hk'a shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te g'a ve, hk'a dehꞈ shawˍ lawˇ hehnˇ g'a ve, organize te g'a ve naˉ, siˉ yonˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh kanˉ te ve kaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Shu geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve kaꞈ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, leuˉ leh yawˇ shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve hk'e le yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve hk'e le yawˇ te ve, yawˇ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ k'o, yawˇ shu htaꞈ maˇ k'oˆ maˇ maˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ toˇ ve yaꞈ k'aw awˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ tiˉ k'o lehˬ, Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo yawˇ htawnˍ teˇ pawˆ geh ve, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpeh hkanˍ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ k'awꞈ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ jawˇmawˇ Niˇroˬ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ bon maˍ toˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve te ve hk'a shuˍ, liꞈ bvuhꞈ feu leh awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ 13 dawˇ hk'a gaˬ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ ca k'oˆ k'o ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te ngeh chaweh ngaˬ hui henˇ yuˬ ve hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a tuˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Nawˬ ve nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaꞈ awˬ pon nyi ma tu jaˇ, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaꞈ htaꞈ te luˬ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi, nyi ma k'awꞈ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon bon g'a maˍ tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a te kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nyi ma tu jaˇ ve hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ jaˇ, nyi ma tu jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ hpawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ, nyi ma tu jaˇ ve teˇ ve awˬ tan, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve teˇ ceuˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon yawˇ htaꞈ tcuh yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leuˆ yuˬ ve teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ oˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 11 g'aˇ awˬ leuˉ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve Maˍhtehˆ, chi ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ tuˬ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Pawˇluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ peuˬ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ k'ai leh, bon hkawˇ maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kanˉ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te tcuh laˇ k'o hk'a dehꞈ te, bon kawˇ te tcuh laˇ k'o hk'a dehꞈ te, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ te laˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ. Ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ a laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ laˇ, maˇ yeˬ chehˇ laˇ. Maˇ yeˬ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aꞈ nyi leh henˇ yuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve chi awˬ pon kuˬ a pa taw, kanˉ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ lehˬ htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui geh ve le. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo teˇ haˉ geh ve, teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ hk'aw lo hpeh keu laˇ ve g'a hkanˍ ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ laˇ kaꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 11 aꞈ g'aw a nyi sheˍ. Pawˇluꞈ ve g'a tuꞈ hkanˍ ve jawꞈ laˇ ve haw loꞈ k'oˍ luˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve laiˉ ceuˬ ve hk'a biˇ bvuhꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve. Kehˉsaˍriˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tcuh yaˇ liꞈ 27, 28 awˬ hk'aw g'aw nyi le. K'o Roˉmaꞈ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ nyiˇ pawˆ geh ve htawnˍ kaꞈ geh hk'e jaˇ ve, shu ciˍ yaˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve, shu haˉ pui baˬ leh suh yoˬ te ve teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ ve hk'a biˇ yawˇ g'a hpuˇ ve. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te k'o maˇ g'a haˍ g'awˇ mehˍ, bon kanˉ te k'o maˇ g'a tuꞈ hkanˍ mehˍ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve lehˬ, g'a haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ, g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e ve bon maˍ hkawˇ, caˉ maˍ chaˉ taˍ, prosperity, oˇ ve chehˇ sha paw sha uiˍ la ve bon hkawˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ maˍ ve hk'e, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ. Yawˇ awˬ to kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw te taˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'o lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon gu hehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo shaw shu law maˇ shuˍ shuˍ te yehˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aꞈ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ shuˍ te leh G'uiˬsha yehˇ ve hk'e, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ kanˉ te taˍ ve chaw, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ kanˉ te ve chaw aꞈ maˇ shuˍ shuˍ ve ngaˬ hui te g'a ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw tuˬ ve taˇ leuˉ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ le le ve awˬ leh meuˇ ve bon naꞈ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, chiˇ mvuh piˇ ve awˬ lawn, daꞈ ve awˬ lawn, shu htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ yaw ve chi pa taw, chaw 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 paˆ muiˬ sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw shu daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve nawˬ mawꞈ k'aw taˇ k'aꞈ chehˇ le. Awˬ chawˇ paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ oꞈ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Shu te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ chiˇ mvuh piˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve chi lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ aˉ chu teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ la ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chi awˬ baˬ tuˬ maˇ heˆ, jaw hpaw tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ lo leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ leuˉ leh biˇ la ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon tcuh yaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve hk'e yawˇ hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ yuˬ leuˆ yuˬ laˇ ve a hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve yaꞈ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ ponˬ laˬ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, shinˉ nyi awˬ pon bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ gu ve hehnˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ gu na laˇ-oˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ.